Udul Maham. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluna. Songna biasa keamanginang ala masa kopi dopete hita totong ma taturuti protokol kesehatan. Tetap kita pakai masker nang di dalam kebaktian. Tapahoma tapasada maruhata Maride mahita marhita ria nomor 654 ya sada tabatulu. Marhite-hite gowarni debata ama, doh gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh gowarni to diporbadia na tumapalangi doh tanoon. Amin. Sungono doh hatani Tuhan Yesus, martua ma akan manguas malemi dah hati goran, ay pabosurod do nasida, martua ma akan nayastodi, ay idaun nasida do debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama namin dari banua gijang. Kupangido hami tuho. Sailehon matu hami todi hasitongan dohok dame. Asataka supoto hami nasa lomo ni roham. Jalo urupi mahami mangulahoni sian nasa gogo nami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ini debata di parminggota imasian patik pasiahon 1 pasapuluh do lapatanna. Patik pasiahon.
Unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan nii odo. Iko dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo manganggapi dongan jolma, manang majehehon manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon yapina dodongan jolma anggo sotakas do pebinoto salana, holan uhum na dengganido pabuau-buaun. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lumbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo marakal, mangorai, mangorohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon niopuna, sirupad do nasida mangaramoti nasa ugasanna, akum nii dang jadi bola-bolaot tapar di hutan ni dongan jolma, manang naposona pe siapuad do nasida jala sidas-dasan mendapotton ulaun nahian. Ido sahatna atong rak magugumah hita tu adopan ni debata lahu mangulahon naho bartu patik nain. Le tuan debata sai perugoi mahami mangulahon naho bartu patik nain. Tapasere marohata tu ada upani debata tatoposi marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohatu dosan jala amanami, hujau hami dogoar munda badiai, alana targogot hami marningot dosan nami. Saya marasi ni roha mahomida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Namanai tuan wagijang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami. Saya patotong madi hami roha hamolateon tuho. Oto di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masa luhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Kodo parhitean di nasa asin ni roha. Sayunang tulak hami. Setangihon mahami ho ale debata ama anak do to di porbadia. Amin.
Atong tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Molo tungadong manang isin na mardosa, adong do pangodiata di amay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay, jala ibana do pardenggan taringot tu dosata, alay dadaholan taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na digijang. Epistel song patujolon jamita dihita imasian tolu Musa 10 sia mamuka sia 1 10 walu tajahama marsoring-soring. Partorang niroha halongan tudongan. Mulo digotil hamu parbueni tanomuna dang jadi sudah gotilonmu duruni haumamu jala dang jadi joputon muna namar pisik-pisik di panabian muna. Dang jadi hamu manako, jala dang jadi hamu margabus, jala dang jadi hamu masih pauto-otoan. Dang jadi rupaunmu, donganmu, manang dobonmu, ugasanna, jala dang jadi pogoonmu, upani halak pangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi papeolonmu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnida-nida bohi, palea halak napogos, pasangap halak namarsangap, ikon marhite sian hatigoran uhumonmu donganmu. Dang jadi hosomanmu donganmu di bagasan roham, alai ikon marsi paingot ho tu donganmu, asa unang manean dosa ho alani ibana. Ima sahatna martua do akan atumangihon hatan di debata jalan na piopsa. Amin.
natidakon ma haporsiaw tayo songon na natidakon ni dong atas haporsiaw di sadok portibion rap mahitamado. Ahu porsea di debata Jehovah. Ido ama parguna suatu dosa na atmo palangi do tan. Au porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah Nasaret. Imana itu woni si Maria. Nagawe-gawe siatoni porbadia. Andora sauhua. Ido tuhata na tumau na berni di panguman ni silantus. Nama tarpajal lebahan di hau punor sila. Na tua ton. Namula mangolu di hari patulu. Nama naik ke surga. Lahundul samun debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Disimai bana pemerso tanoon. Mangumi halak na mangolu do namati. Au porsea di porbadia. Jalarong sarahuria na badia. Huria atau panah Kristen akan abadia. Do desan dosa. Do diatai naman do. Mula mangulu so dangi halak nang mate. Do nangaluan na sora sudah. Amin. Salam. Songon si patakaso titing di minggu tasadarion. Minggu patuluhon dung Trinitas tanggal 26 Juli 2020. Halaman tulu poin patuluhon. Pasahaton ulos 70 tahun sian huria. Sadarion minggu tanggal 26 Juli 2020 dung sipul majah sepatak kaso titing di parmingguan pukul 10.22 WIB patu pauta do acara pasahaton ulos 70 tahun sian huria tua karuas di huriata naung boho marumur 70 tahun. Jala akka guarni ruas nanaeng majalo ulos 70 tahun buita bereng di tabel na ditoruni titing. Halaman 4 poin 4 ton. Pilihan tukar mimbar distrik. Di hari Minggu sadarion patu pauta do papungu pelean laho manupahi anggaran distrik saplualu Jabar Tendiei tatupahi masian ias dohot lasni rohata. Poin palimahon. Pangojakon padita fungsional. Sadarion Minggu tanggal 26 Juli 2020 di parmingguan pukul 10 WIB duk sidung papungu pelean napa duahon patu pauta do pangojakon padita tubur Rusen Janier Sinaga STH gabe padita fungsional na baru di HKBP Bandung Baraton. Tertib acara pangojakon padita fungsional boy dibereng di titingon di halaman 12 dohot 10 tolu. Poin papituhon. Pangojakon situa manang penah pisan situa. Di hari Minggu naro tanggal 2 Agustus 2020 patu paun ni huriat taro acara panggojak kositua manang pasahat totohonan hasituaon tu 10 halak calo situa naung marsiajar learning na salilingon acarai patu pauta di parmingguon pukul 10 WIB dung sipul papungu peleon napa duahon jala guar-guar ni calo situa nanaing majalo tohonan hasituaon boy di bereng di toruni titing nomor poin pitu. Halaman 5 poin pasap dutuluhon. Persembahan. Kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Barat yang dikasihi Tuhan, marilah kita syukuri berkat Tuhan serta beribadah memuji namanya dan berilah persembahan terbaik sebagaimana firman Tuhan dalam Ulangan pasal 16 ayat 16 dan ayat 17. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekedar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Segala bentuk persembahan baik di dalam kebaktian minggu di rumah, persembahan ucapan syukur, persembahan bulanan, dan persembahan sekolah minggu boleh disampaikan kepada si tuawik atau langsung dikirim
ke OPPO atau GoPay nomor HP 0823 2001 5655 atas nama HKBP Bandung Barat. Tuhan memberkati. Poin 15. Rapat pengurus Yayasan Tunas Anugerah HKBP Bandung Barat. Hari Rabu tanggal 29 Juli 2020 pukul 16 WIB bertempat di Gedung Serbaguna 1 akan dilaksanakan rapat kepada seluruh pengurus Yayasan Tunas Anugerah HKBP Bandung Barat beserta guru-guru PAUD TK Anugerah dan Majelis Perbendaharaan atau Parartaun HKBP Bandung Barat. Melalui warta ini kami mengundang Bapak Ibu untuk datang menghadiri rapat tersebut. Poin Pasapulisiahon, selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun tu nama ulang tahun di bagasan mingguan mulai sadarion Minggu 26 Juli 2020 saha tu hari Sabtu 1 Agustus 2020. Saya di pasu-pasu tuhatta manasida nama ulang tahun ini di bagasan hahi pason huhut di leo tuhatta tunasida gajang ni umur. Songonima sipata kasut titing di mingguta sadarion Horas Madita. Di
Dame ni debata na sumuruk siya salu naroha ima mangaramoti nang na mangarajai ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna taparsaulihom ma hatani debata firman Tuhan bagi kita pada minggu ini. Ujaha masih Yohanes 10 tulu ayat 30 sada rodi ayat 35 songonom ma didok tapai hutihut ma patik holong rohai jadi dung lauru waribana didok Yesus ma namar sangap manuaing anak ni jolmai jalamar sangap debata di bagasan ibana molo marsangap debata di bagasan ibana pasangapon di debata ma ibana di bagasan dirina jalatibuma pasangapon na ibana hamua kanaha sangobas nari nama au rap dohot hamu dudua muna maau alai songon nauk kudok tuak ka Jahudi idak terbaik kamu ro tu sitopotoki lau sido hudok nuaing tuhamu patik nai baru mahuleho tuhamu naing ma masih holongak kamu songok kolong ni rohakku di hamu naing masongoni dohot hamu masih holongan apalasianom ma tadaon ni halak saluhut na hamu sisiakku molo masih holongan hamu ido saha ni pajahauta di turpuki. Identitas diri macerikot sungguh sangat amat perlu diparnguluta. Ahado identitas adalah merupakan refleksi diri, cerminan diri yang merujuk kepada persepsi orang lain terhadap kita. Persepsi ini halak taringok tuau isi duau dihalak sehingga saya mencerminkan, merefleksikan, mengaktualisasikan patuduhon, patadahon hadiriokku sehingga hadiriokku nasasitong nai diboto jala ditadahalakau ido identitas. Tentu adonggo identitas bangsa, adonggo identitas kelompok, adonggo identitas suku. Ada ciri-ciri tertentu. Haru di bahasa Batak tai itu terida do. Kalau mar bahasa Batak ibana pertubahul bung doninna. Husai mah muedah sasimar mata doninna. Nggoman kam turang inna sekabajahi do setiga panah. Itu rinda do. Horas tulang itu ditulang inna sebedigi mau ninna sekamian. Tertida ada identitas diri. Ada. Kalau ni bereng atong bah labok pang buhinay na buru sirigar rin ala buru sirigar nyala ipadita sinaga noy contoh na so na labok buhinay ben na padita sinaga doi na iba pelas doroha mulai dok rupani buru sonak malila doi buru marpaung asa di boto hoy dayan na kan labok buhinay na daripada buru marpaung ko harway bereng ma buhinay so makatay do pe ngamar rimas na adong gojol masoni belum dia berkata-kata tapi wajahnya ngakhiran yang mangalang alay sebaliknya adong ko halak selobot-labok alay borak dui urak niyak kehe tuak kehi hata songon na kehe anggoroha makilhili horas padita nami ina labok halay pudi so hase padita ina nya nang goso dangak songoni dihamiat do songoni anggo so nakana burju do pelagi kay badungon apa adanya tulus ikhlas berbicara tanpa kita sadari kita sedang merefleksikan diri kita siapakah kita sebenarnya isi do hita sasitonga identitas diri kelompok identitas diri sebagai suku dan bangsa tetapi ada juga identitas individu pribadi. Ido neng dohonon itu hatta Yesus ikut takas jala ikut tadi identitas nih halak Kristen. Boleh-boleh saja orang
Ada identitasnya, KTP misalkan. Ada kok halak patadaw kalak Kristen di bana, iba ini bana. Ang rahita sonte, ada guarane soni, nenai buti. Kalung ko tahay, sedia segaram naik tahay. Sedia? Berarti dengan kamu manormas sarway corona onate. Manggais do. Ada orang menunjukkan identitas dirinya kalau memang dia pakai kalung. Ada juga orang menunjukkan identitasnya kalau memang di rumahnya ada kalung. Ada musedo halak menunjukkan identitasnya dengan kata-kata. Salum inna kan? Salum inna. Nah humacik dia tong ibana do ala nong madok salum ibana hiranok sebenwa gijang ibana. Odo. Mengatakan kata salum tidak salah. Yang salah ketika kita memahami bahwa dengan itulah kita menunjukkan siapa kita yang sesungguhnya. Belum tentu betul dan tepat, tetapi ingat, belum tentu yang betul dan tepat itu benar, tetapi yang benar itu adalah sudah tentu betul dan tepat. Edak pola ala nasani dokon Yesus inna, eka gudak sonin waeng naik tu angkot Yesus inna, lewat bagudung Yesus ini bana, lewat ipos Yesus inna, naong hidup patadahon di bana naong betul-betul di bana secandi Yesus. Bahkan firman Tuhan mengatakan jangan sembarangan menyebut nama Tuhan Allah. Dan jadi dohono goar de bata yang go soture dalanna hola dipuji-pujian di dalam penyembahan kita kepada Tuhan, di dalam doa kita kepada Tuhan. Apakah identitas diri kita, saudara-saudara? KTP, salib, padohatta, itu semuanya bisa sirna ketika ada ancaman diri. Kristen dohona ay tormago do KTP. Dan naso di boto Yesus, apa yang terjadi, apa yang akan terjadi dia hadapi. Karena dia adalah Allah yang omniscience, dia Allah yang maha tahu. Di boto ibana do naikot cehehonon nisi Judas ibana. Dia tahu juga bahwa Petrus akan menyangkal dia. Dia juga tahu bahwa kelak murid-muridnya akan pergi marserak meninggalkan Yesus sesadai bana. Dia tahu, tetapi saudara-saudara, dia tidak fokus kepada perbuatan orang lain. Ini persoalan psikologis. Sering orang terganggu, tidak ada yang mengganggu. Sering orang sakit hati, tidak ada yang menyakiti. Hacit raku memerengina, barohana manacit. Satu kata, tak seorang pun bisa menyakiti hatiku tanpa seizinku. Kalau aku sakit hati, berarti aku sedang mengizinkan hatiku sakit. Jadi sakit hati bukan perbuatan orang lain kepada diri kita. Kekecewaan bukan perbuatan orang lain kepada diri kita. Tetapi kekecewaan itu hanya berasal dari diri sendiri. Karena seberapa besar kita mengharap, maka sebesar itulah kita kecewa. Ketika apa yang kita harap tidak menjadi realita. Supaya tidak kecewa, supaya tidak sakit hati, jangan izinkan dirimu. Yesus tidak sakit hati. Iboto ibana do nekot tarjehe ibana jaladong macehehon. Sekali lagi dia tidak fokus terhadap perbuatan orang lain. Dia tidak terganggu atas perbuatan orang lain, tapi dia bangkit. Diburi bana do pak niak kasihani. Yesus menjadi hamba dulos budak. Dia mencuci kaki murid-muridnya yang penuh dengan kotoran-kotoran, yang penuh dengan debu-debu. Ibana do mamurihita, nagok debu dosa. Dia tidak fokus atas kecuekan kita. Dia tidak fokus atas ketidakpedulian kita, tetapi dia fokus atas kasihnya kepada murid-murid. Di boti ibana do. Alai do ibana, paretanai baru mahuleo Tuhamu. Ini perintah baru. Sebenarnya arti baru di sini bukan karena baru diberikan, karena itu sudah perintah sejak dahulu kala. Alai moledo kope patik nai baru, lapatanna selalu baru dan selalu segar. Kebaruan dan kesegaran itu selalu mengalir dari kehidupan orang yang selalu dibaharui oleh pembaharu, yaitu Yesus itu sendiri. Patik nai baru mau kulihat Tuhamu. Songon nau kubaheni ma bahek kamu.
Jadi kasih itu bukan menunggu orang lain berbuat, tetapi memulai dari diri sendiri. Dak saya pai mau kalak, apalagi di halak Batak, na jujutak gula-gula pai mau buru na majalang. Isom mahita aparah, tapi yang maju buru tay manang na jalak kita inna. Ay buasa pola pai mau buru majalang ang gubuy do iba? Majalang, idia matar surah ibibil naik koboru perjulo majalang hula-hula patudok kamu. Idia matar surah ibibil naik koboru manuhor sedor ipesta. Manuhor kacang, hamu borui tor hamu kacangin na ipesta binigi. Nya nang gue tau dang adong be. Justru hatan itu hata madokon naupuk ka ulau nadengka di bagasa kamu patuluson nidoi. Berlomba-lomba lah berbuat yang terbaik. Yesus tidak menunggu, tetapi dia melakukan. Diulakon ibana do songon na kubahen itu hamu masih haholongan mahamu. Holongi kasih itu adalah power, kasih itu adalah kekuatan, kasih itulah kemampuan menerima orang lain apa adanya. Yesus menerima keberadaan mereka, murid-murid berbagai tipologi, berbagai karakter, marasing-asing go akka pola pikir, marasing-asing go nangaka tindakan nasida. Adong ko si Sianon na labil adong ko si Sianon tasong kita doi adong ko kita jol maon hato muruk adong ko jol maon dakya berengon muruk adong ko jol maon sodie dopi ngapatu bek adong ko jol maon dak sabar mamerek kalak ibereng dongan natusan ne bana ibereng dongan na hudul, ni mana? Ibereng dongan na jongjong, ni mana? Ibereng baga baju dongan na utang mai, ni mana? Ibereng roa baju dongan na, gak cantik kuliatin na, bau nang dilihat, saya. Ada tipe-tipe seperti itu, berbagai karakter, alay tayingot. Berbagai karakter pita berbagai pola pikir tasongo sisiani, tapi Yesus menerima mereka apa adanya. Itu bukti kasih. Ido holong iroha. Jali patuduho Yesus dui. Molo songonipi si Petrus bayi mai. Molo songonipian holat tersilang Yesus itun barikatibe kembali tua kaulona bayi mai. Dodo jok secara psikososial. Kita sering mau membuat orang lain seperti yang kita pikirkan, padahal orang lain tidak pernah membuat kita seperti yang mereka pikirkan. Saya nek songok kita nyan halak. Amatai saya pikiri, inatai saya songon na pinikirannya matainya. Inatai pe songoni, songon na pinikiran ni inatai manyan amatai. Naungeri natoras. Songon na pinikiran ni natorasi manyan danagi. Dak saya dari mana di hata itu hata, dak pikiranmu, pikiraku. Alanido di dunia pendidikan jojok natoras mentransfer pikiran na, mentransfer cita-cita na, tu anak konna. Itransfer ibana cita-cita na. Nek sono tidak sesuatu yang salah. Tetapi setiap manusia mempunyai power, setiap manusia mempunyai keahlian, setiap manusia mempunyai bakat, minat yang berbeda dengan orang lain. Dan mereka harus bertumbuh dan berkembang di dalam ajar Kristus. Menerima anak-anak apa adanya. Sebagaimana Yesus, senjata yang paling ampuh adalah holong niroha. Itu adalah identitas Kristen. Yang kedua adalah standar kasih itu bukan eros, bukan philia, bukan storge, tetapi agape. Agape adalah tanpa pamrih. Holong ngirohai saya mengasihi bukan supaya. Saya mengasihi bukan karena. Saya memberi kepada orang lain bukan supaya orang lain memuji saya. Saya memberi sesuatu kepada orang lain bukan karena orang lain pernah memberi kepada saya. Tetapi kasih itu adalah kasih walaupun dia menyakiti saya, tapi saya tetap mengasihi dia. Walaupun Petrus harus menyangkal Yesus, tetapi Yesus tetap mengasihi. Kasih itu bukan karena orang lain berbuat kepada kita.
kasih itu sekali lagi bukan supaya haci rako memerengi HP tiki manguli anak nga 200 subet tupakku deh bah. Nah manguli anakku los 70.000 meliani deh bah ini bana. Berarti dia memberi supaya suatu kelak nanti dia memberi kepada saya seperti itu. Unang mata pasahat si pasahaton ala adong ekor-ekorna motivasi. Itu yang dikatakan Yesus. Gumudang gonanilian ni buru-buru de bebeluaninna. Karena Yesus tidak mau melihat secara kuantitas tetapi secara kualitas, yaitu motivasi. Motifnya apa? Memberi. Apalagi yang musedo halak mangaleon ikut joleber kalak nasing. Ngaya sada huriau songoni di Medan. Orang sang kepadita ay mada saya nda sida da pisak kuna ay nawaro amat taon. Bemul lengilan iliak ton ate. Ikut julu gudang jol mama mereng. Ang musedo di halak batak songoni. Wah, apalagi pesta dati ikut julu. Wah, kugudang mamereng. HP nani leon di tangga musiamun unang mai bereng. Itu nama Marsi Leon. Karena kasih itu adalah mendidik. Kasih itu mendidik. Kasih agape adalah tanpa pamrih. Kasih agape tanpa syarat. Itu sebabnya Yesus mengatakan di kayu salib, ya Bapa ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Aliamang marpamuati maroham edang di boto nasida nabi nahen nasidai. Uriang tuhata holong ni rohai dak teori. Holong ni rohai pabahenado. Hanya satu cara untuk bisa melakukan sesuatu, yaitu berhenti berbicara. Ketika masih banyak berbicara, hati-hati. Berarti ada indikator dia susah berbuat. Hatta dajjal hati dia dihalak na mau memberi adalah tidak banyak berbicara. Dang nato. No action talk only ninna. Holak kata. Ayang ko patorak kon holongi rohaon lumubi hami perjamitaon luar biasa. Marapi purun songoti meda berjamitaon. Bukan karena tahu banyak ayat Alkitab bahwa kita murid Kristus, bahwa kita penuh kasih, tidak dan belum tentu. Dadu ala ringkas kita marminggu gabima patadahok kita napar holongi roha kita patadahok kita nasicani Yesus oke saja, tetapi ingat belum tentu. Alai halak par holongi roha. Sejauh manakah kita membuka hati dan pikiran kita melihat teman-teman kita yang tersisih di sana, yang tidak dipedulikan oleh orang lain, bahkan yang untuk senyum pun mereka sangat susah. Olodo kita pabahir kon nasiak kitai. Tuhalak na asing. Pertemuan Zakheus dengan Yesus membuat sebuah perubahan. Satonga Tuhan artak dihuliat tuak kana pugus. Change mind. Karena apa? Ada perubahan paradigma ketika berjumpa dengan Yesus. Perubahan paradigma itu terjadi bagi orang Kristen ketika berjumpa parjupang dohok debata, pajupang dohok hatana, dibege hatana. Sehingga ibadah adalah ibadah tanpa perubahan, maka ibadah itu bukan ibadah. Itu hanya seremoni, itu hanya ibadah ansih. Tetapi ibadah yang baik ketika ada perubahan. Kalau mula sa gerejaon, na biasa parmuruk, dak parmuruk be. Na biasa holit, o satabi isi masak kita son nahulit. Wah luar biasa lu Bandung Barato bah. Berek kamu mamak padita nami padita sinaga dangadok kape halahon nahulit. Sahalina isi mahita nahulit. Wah dangadong. Isi masak kita on nuaing nabuas. Tongko dangadong amak padita sinaga. Berarti di huriat tahun yang sedang-sedang saja. Dakolit dang buas. Ima naswadong di kamus ni halak Batak, ima hape hita ate. Ay dua dokot dang nga, holit dohot buas. Halani do say hubahas do penuaing batungi mada hula-hula nami, molo tung makulit pehami, say gadda mana hinulit, maralo do ti prinsip Kristiani, tapaso mamadokoni. Bertobat mahita. Say unang betapadok diadat molo tung makulit pehami say gaddama na hinulit daktohoy. Itu kebiasaan yang salah
Jangan kita membenarkan kebiasaan, tapi marilah kita membiasakan kebenaran. Karena dengan kita memberi dari apa yang sudah diberi, maka Tuhan akan mempertimbangkan dan semakin memberi. Ido ay mololam ni Leon balam rowi songon na sugot holak kucukur na sono buti ay tortubu do botari sugot pe tortubu songon ido mololam ni Leon itortubu di je unang adok kita on na hulit ada unak pikiri hamu jo hepeng unang jotong mulai tari ngoti holit pikiran na to hepeng daw adong ko halak holit ditiki molo so terlebat dak tabu pakilalan na manangi dia pe pertanyaan tu dia enong masuk go ina oma adong ko halak holit di ekspresi ngamek kelongan na besay mutung mek kelongan na mek kelopion ina bena holit ha holito dui jedak kola di hepeng ha holito ni adong ko halak musi holit di pikiran molo marapo rupani tabay mapikirat tena sesip Oma naborat dungi luaron maunya nggak kayak gitu kian data dia ya ini bana omai omma dah bahayai tak soni saya datang dohonon di peditetai kosonon de kosononin na omma ciri khas nih halak na sesip tidak mau memberikan kontribusi pemikiran bahaya secara psikologi jadi mau marapo tahu di huria hubereng buti akka perhelado sesongon na si buti bahaya don narakuli i luar gudang gondok katanya narak itu naungiri huria pe dihatai di lapo HP lapoi dak tahatai di huria sei huria itu dihatai di lapo bamulu huria dihatai ma di huria itu alai bui terpatu pahita kamang kenang mulu buas dohita buas di parrohaon buas di pikiran buas manang di pabahenan. Tapi ingat, kolongi rohai juga harus mendidik. Datu kolongi roha molo gudang-gudang ni leot tuyanakon salah doi. Tetapi juga kita harus tahu itu untuk apa dan bagaimana dia untuk peruntukannya sampai di mana tujuan apa yang kita berikan itu kasih yang mendidik. Ada kolongi roha naso mendidik. Saya pindah anak terus. Songon nangkik kusi nomor 5. Bahudok betung nyoba HP dulu bertibak tu tahu tu badang nomor nagok iniku. Siang gapak tu gopuk sedamak tu dopung tok songoni mental lah hola mental pangido-ido mental menerima. Padahal firman Tuhan mengatakan jauh lebih berbahagia orang yang memberi daripada orang yang diberi. Martua do na mga leosyan na macalo. Ada gudang ko mental di halak holan neng macalo dak kay bana memberi. Sesong na pagaligale buti. Sesong na pagaligale sesong na sirohana. Dabeda haci dungulud dabeda ne bana hari Selasa. Hari Rabu pe ngirihid do dabeda alani kopiton ne bana. Hari Kamis pe toy madaida ne bana toksoni. Bakku itong hulak-hulak asa songon nasirohani jolma. Hapi narumiko tala Kristen ima ikom mangasido ikom mabaros yang ngulutaon Matius 5:7 martua manasiroha aisyasido nasida ikos yang ngulutaido aha mana terbaik kita molos yak kapogosonido kita berikan ingot ina nama balui disarpat siak kapogosonai di mana memberi alai dang marna habis itaki dang marna habis miyaki Tuhan memberikan karena Tuhan adalah Maha Tahu. Patik nai baru mau kulihat Tuhamu masih kakolongan mahamu hiduplah di dalam kasih itulah identitas diri ido ciri khas ido hatadian jalaido hatadaan sehingga dak pola tapak salib dak pola tadokon Kriste kita dak pola siap pakaian orang lain bisa memahami orang lain bisa mengenal kita bahwa kita adalah pengikut Kristus sehingga hidup kita adalah hidup yang selalu membawa kesejukan. Saya tersejuk matto molo hubereng buhi ni situ atau dabe itormago do asakku na tabuhiem molo hubereng buhi ni paditaon tabu
Mulu hubering buhini amat tahun tebu ikusoni. Unang marong au mulu hubering buhini itu naik go kolesterol udah bani bana. Naik asam urat tuh. Udah mau kujambak lah ini bana musitong. Bahaya itu, bahaya itu. Tapi orang yang hidup di dalam kasih itu mengalir apa adanya. Dia membawa kesejukan. Labo atau iberek perdalan na amak tebu nein kan? Iberek padohan na tebu. Ang ko halak kolan neng makatai bana ngai tersongon na bu ini raba labo ko hatanya onin. Sebaliknya kolan neng makatai bana amado honon yonan nomuse. Tong masongon na minggu na salpu dak tahan itu rin tutup. Karena udah tahu ciri khasnya identitasnya, hati-hati. Oleh sebab itu dalam keseharian kita, dalam kehidupan kita, kita harus siap dan kita harus banyak belajar. Ikon lam gumudang guhita marsiajar. Karena pendidikan itu bukan hanya formal dan informal, tetapi ada juga yang non formal. Dengan otodidak, dengan semakin memahami dan tidak harus menunggu orang lain memahami kita. Ya kita aja yang harus memahami orang lain. Tadani halak Kristen, tadani pangyuton Kristus, ima mian di bagasan holong ni roha. Dan kasih Kristus itu selalu mengalir dari kehidupan kita kapan saja dan di mana saja. Amin. Martangiang mahita. Dinaku parsauliho kami hatap Tuhan patau mahami dak kolam majalo doho mangatusi alai mangau hocca doho mangula hocca di parngulun nami asa identitas tada hatadian hatadan nami songon sihut toko tuk tari dei di parngulun nami ima ngolu holong irohai mabaur masyang ngolu nami holong irohai sehingga orang lain bisa mengenal Tuhan Allah lewat perilaku, lewat kehidupan kami anak-anak-Mu. Mampukan dan kuatkan kami Tuhan untuk selalu hidup di dalam kasih-Mu. Kasih Tuhan yang sungguh luar biasa adalah menerima kami apa adanya. Demikian kami hidup di dalam kasih-Mu, supaya kami juga bisa memahami dan menerima orang lain apa adanya. Karena kasih yang agape adalah kasih yang tanpa pamrih dan tidak mengharap balasan. Karena Tuhan Allah sudah memberikan yang terbaik. Hodo ale debata di bagasan Kristus Yesus. Naung patarida hokolong iroha itu portibion. Marhite pakokopommu. Naung manubus samis ya gaboli sok ni hadusauni. Alani homa nagabi guru teladan tiruan contoh di kami. Asa mangula holong iroham. Jalatarida holong iroham dingulunami. Manang di dia pehami mulaulaon. Manangaha penahulahu kami di portibion hobar tulomon iroham pasu-pasu makuriamon sadok ruas di kuriamon pasu-pasu nang parhaladu saluhut niuluhon di paditanami di hurion moleate Tuhan di luas sohami di tikinaulion majogo armu nebadiai lumobi me Tuhan di nanaeng magojakon na pasom padita tubur sinaga laho marhobas di tonga-tonga ni hurion patau ma naposomon, patau ma Tuhan ng keluarga, laho makalaputi mangalujungi, doho mangulahon ulaw parsuruan na sahat tunasida. Atong sa iliyong maakaparsauran nauli, suaksoni ali Tuhan nang akka denggan di basam lamnalnal jalatakas diday, doho tariday di parsaulihon naposomon suaksoni sadok ruas di huriamon. Satu ho mangulunami, jalo matangiak pujian soba nami, mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita. Oh
Noek saha metatu acara pangojak konon Daidama halaman 12 dot halaman 10 tapuji tu hatta Maria de Mahita. Tujolom oh Tuhan sahat madirikon mangema au homba tulomon molodang oh Tuhan maringanan diau dirikon dang marar kabei tuk pogos pedison manak sonak tahe marsigatung tuho sasude holan ho huigu tondang bedirikon togu togu matu nature hamu kadongan ruas dot parhaladoni tuhata diarion pauja kodoa mata padita tubur rusen janiar sinaga sarjana teologi gabi padita fungsional di HKIP Resort Badung Barat atong tabigi majolo surat haputusan di porus HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 197 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 06 garis miring 2020. Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Biara Jatarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Tumbur Rusen Janier Sinaga STH tanggal lahir 22 Juni 1966, jabatan dahulu
Pendeta HKBP Resort Bandung Timur B, terhitung mulai tanggal 1 Juli 2020 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Bandung Barat, Distrik Sablalu, Jabar Tendiye, dengan ketentuan: A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan 12 untuk dimaklumi. Ditetapkan DPR Jatarutung pada tanggal 17 Juni 2020. Huria Kristen Batak Protestan Evorus Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing ditandatangani. Di hamu Padita Tubur Rusen Janiar Sinaga Sarjana Teologi nunga dibege hamu surat haputusan Deporus HKBP taringot tu penempatan muna atong nama nukum mau naik tu hamu di jolon ya kadongan da pengudison do di jolon itu hatta Yesus Kristus Raja jalan apuna huriai naolo do hamu paujahon gabi Padita fungsional di HKBP Resort Bandung Barat naolo do hamu memilih diri muna mangaradoti akkaulauni hobar tuna diaturhon di HKBP molona kusada rohamu mangului saluhutna dok hamu ma alus muna naulo doau saya dirongani asini rohani dewatama au patupahon saluhutnai marhite-hite goar debata ama anak doto di Porbadia atas goar ne porus HKBP di Minggu Papituo Trinitatis Sudario tanggal 26 Juli 2020 hupa ojak mahamu gabi Padita fungsional di HKBP Resort Bandung Barat didongani jala di pargugui mahamu mangulahon ulauni bai sangap di koarna didongani jala di pargugui tu hatta manang inata mangurupi hamu amin. Hamu akadongan ruas dohot parhaladuni huria ni tuhata Yesus Kristus nunga upaujak kami Padita fungsional nai baru di huriaon alani upasaat manasida tu huriatta jako kamu manasida di bagasat tangiang jalo rupi hamu asama jadi ulau nasida gabi pasu-pasu dohot hadameon di HKBP Resort Bandung Baraton Rakma hita salut nama jahasa. Martangiang mahita. Ale di batama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, Raja jalana punah huriai. Moliate rohanami tuho, jala pujion nami dowarmu, aidang di palwasok huriami somar permahan, alai saya di babak kita doa kana posom naburju, jala naulu suromu memaritahon hatam. Nunga di paujak koa manami Padita Tubur Rusen Janiar Sinaga Sarjana Teologi, gabi Padita fungsional di HKBP Resort Bandung Baraton asi maroham leho matod dimna badiai margogoi hon nasida maparsahalai maparbisuhi asa polid di baritaon nasida hatami leo kai pason hatuguon dohot hiras niroha mangaradoti sudi ulao di huriaon tupahi masalu naniula nasida jala sai patubu mahatam nabinari tahon nasida asa marparbue di ngolu nami pabua sisiamu hami hu pangido hami tuho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Noaeng pinasahat ma madok hata patujulo tua mata Padita naung tapaujak
di huriata di Arion. Horas madihita hama kamanginang naposor maja salhuna molo patadahod diri angguaw ngatakas takkinate goar dohot marga mauliate ma di jumolo di amang pimpinan nami di nama ngocakok kami di son atas nama Opue Purus na Rosian Distrik songoni nang mauliate ma di amang Padita Resort amang Pepapahan Badung Baraton na dengan komunikasi nami songoni nang parhalado nama cakok kami nang ruas di Huria HKBP Badung Barat songoni nang di dongan parhalado nasian HKBP Badung Timur piga-piga halak widahami na rodison dohok keluarga songoni nang ruas nasian HKBP Badung Timur nakpe di kondisi COVID tong ukap roha muna amanginang macalo hami di son songoni nang aka parhalado nang keluarga na ro mamereng na diucakok kami di HKBP Badung Baraton tuhat tama nama masu-masu hita salhutna moloau nga pasti marga sinaga nakin pinatadaw mamuse yang gua tubuni boru pardede jadi nama gucak konau nakisya sonak malela ba tulang ni ba mak moloy nata ipabuan nakin ate siya langgatan boru Siregar tubuni boru si Mamora Pancasila madi hamidak danak opat bawa sada boru dua ma nang mahasiswa di Kalimantan Timur batu lunai Madison na SMA dohok na SMP ma mauliate madihita gacang gope partinar tamanginang di Badung Baraton songoni manang di bagasan no basot di kenengro las rohanami jakok kamu hami songon Padita di HKBP Badung Baraton jala pinanggido matong tuamang Padita Resort praktek Padita fungsional do au nuaing ate mala saliringon mulai macalo tohonan Padita Resort terus alin waing praktek mak dakya Padita fungsional ya ngata boto amang inang kondisi Badung Timur na di bulan sadana salpu ma jalan au copok ma parpidaku diobason ini dok hola sehali almanak guar Padita Tubur Sinaga di Padita Resort di almanak ni HKBP jadi manang na sejarah kelamai sugut nang minoto alay na uli na dingganima toktong di bagasan lasiro hahita di nama Kubasi ditongani Huriaon ya jadi hami pidasya sangatahian Kalimantan Timur tu Badung Timur masuk muse tu barat jadi dari barat sampai ke timur ma songon edei ketemu ma nuaing di Obason jadi di pasu-pasu tu hatta mahita molo dak danaki sekolah SMA 20 di Terminal Antapanian do SMP di Santa Maria semester pitu masih akangan semester 5 masih nomor 2 di Kalimantan Timur ima parpitna dama di hita ama kamanginang pasu-pasu tu hatta mahita saluhukna horas ma di hita
ay ngados rohan namin akin holakoma ininna ali anggo parbagianan nanon tong ma ikod doho duawin na muse mulai tema Ya, pinasaha mawakili ruas dohot parhalado na sakuriaton buy mara gumajang di pasahat marhite hatan azepek. Horas mari kita saluhutna mulai ate mari tuata di parsorota di minggu paunopon dung Trinitatis minggu babi Tuhon na berjolo mulai ate ma di tuhata alabu hita patupahon par minggu ata disadarion laos manggojakon amang padita tumbur Rusen Janier Sinaga STH nagabe padita fungsional di HKBP Resort Bandung Barat. Parjolo sahali kami atas nama ruas HKBP Bandung Barat lausoni atas nama Parhalado HKBP Bandung Barat merendok parjolo tuhamuna selamat datang, selamat makobasima di tonga-tongan di Huriata di HKBP Bandung Baraton asima tuturuhan Tuhan songot jamita nang tabigin kining makorhon dame makorhon parsoran goklas niroha tarlumobi makorhon puji-pujian di tuhata ima parsorata lausima pakirimon nami sia totongani Huriata HKBP Bandung Barat laksoni homoleh kami dihamu songon uluan nami sian distrik Sapulalu Jabar Tendion dohot jajaranna humulai kami dinaung lihat kamu partikya muna ima songon nama ngojakon padita tumbur Rusen Junior Sinaga di tong-tongan di Huriata laksoni pusat kami mulai ate dihamu rombongan nah sian HKBP Bandung Timur nado satia madongani amang paditata songon paujakon di tong-tongan di Huriata anggiat ma marhite songot jamita nang tabtubigin akin niojar ni holong naso marpakai tati amang anggiat ma tujulanon gibagasan holong matutuhita marsya holongan tarlumobi di parsoratan non amang muki parsoratan agajang tujulanon boy hita padimudimun parsoran naulina denggan di tong-tongan ni Huriaton akhir kata lohon naima selamat datang marihamu debatama nama dongan hita saluhuna butima Horas Ba mulak matuhudulan na inang buru siregar rak mahami sodok padita Sinaga somahita padita nami tapuji tuhata marede mahita laos jongjong mahita saluhutna ikon hobas mangurupi akana galei jala burju makobasi songon tuhatai tiu marsinondang idoni ikil ni Jesu doktor marsinondang panondang doa tutu martang yang mahita ale de bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan saluhut silehon lehon na dengkado na sauli basa na mauli utus upasahatay masyan na nileomi tuhami pilihan nami tuho say jalo maon gabiwap na hutus di julom pasu-pasu maon jalaramoti asaho parasya kami pilihanon
pati bulo karajamu di tonga-tonga di huriam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami godang isilehol-lehom mituhami, asalam girgir hay madok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile hon mitoni rodi pamataku hosa dohot gogoki rodi saluhut artaku hupasa hati Tuhan naso ucatoku. Aliyaman namin na di benua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajomu, say saut maulomo ni roham di benua tongaw son na di benua gijang, lehom matuhamis dari kanguluas siapari, say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugi utu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dohot hagogo om rodi hasangapo Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama bukina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bukina tuho jala di pasarho madamena tutodim. Amen. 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 Horas Marita. Jadi diamu dapola ita mars jalangan ala new normali. Jadi sadok ba parjulan non sia pudima keluar parpudima non sia gijang tu amu amanami do inanami rombongan ni paditata do amata mewakili preses ugo ko kami ma tu gedung sekolah minggu 1 ya di lantai 2 di Simaita Mangenang ima buah-buah sia kami mulate.